Happy birthday, be. Happy Happy birthday sa iyong 47th birthday. Happy birthday. And sana okay ka lang na. Sana happy birthday. Sana happy kami. Ikaw pa ito, Tantan. Ano ang balbo namin mo? Happy birthday. Yung wish ko lang, birthday ka namin. Enjoy your life. Ako na lang may masilbi sa iyong candle. Enjoy your day. Ako na lang mo yung be. Happy birthday, be. Love you. Mahal na dati. Love you. One, two, Happy birthday! Birthday. Alaw ka na sa kanya. Okay lang mga bata. Ganun. Sige, kano ka mo. Slice up eh.